ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਪ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਿੱਖੀ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਦੇ ਥਰੂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਜੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ 3 ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਅਸੀਂ ਲਿਆ ਸੀ ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਜੋ ਸਿੱਖ ਅਖਾਏ ਸੋ ਭਲਕੇ ਉੱਠ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੈ, ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ 3 ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਤੇ ਸਤਸੰਗ ਜੀ, ਇਹ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਹੀ ਚੈਨਲ ਹੈ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਕੁਝ ਆਈਆਂ ਸਨ ਕਿ ਐਸੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ 2 ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਇਹੀ ਹੈ ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਏ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਣਗੇ ਪਹਿਲਾਂ, ਤੇ ਆਪਣੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਯੰਗ ਬॉय ਐਂਡ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਟੈਲੈਂਟ, ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਕਿ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਆਪਣਾ ਅੱਛੀ ਜੌਬ ਸੀ, ਆਪਣਾ ਅੱਛਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਛੱਡ ਕੇ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਬਣੇ ਹਨ। ਇਹ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ 3 ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਹਨ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ, ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜੋ ਜੀਵਨ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਈਏ। ਸੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਲੈ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੰਟਰ ਸਟੇਟਸ ਈਲਿੰਗ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸਪਾਂਸਰ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 0208579111। ਕੋਈ ਵੀ ਜੋ ਲੋਕਲ ਈਲਿੰਗ ਜਾਂ ਵੈਸਟ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਦੀ ਕੋਈ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕੋਈ ਸਲਾਹ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਮਕਾਨ ਵੇਚਣਾ ਖਰੀਦਣਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਹੰਟਰ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਈਲਿੰਗ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੰਟਰ ਸਟੇਟ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜੋ ਸਪਾਂਸਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ, ਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਾਈ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਦਾਸ ਨੇ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਸੁਣਿਆ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਪਰ ਆਪ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਦੇ ਥਰੂ ਜੋ ਸਿੱਖੀ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਤੇ ਕਿ ਵੀ ਐਸੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। ਸੋ ਫਸਟ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਯੂ ਟੂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਯੋਰਸੈਲਫ ਟੂ ਦ ਸੰਗਤ। ਤੁਸੀਂ ਵੈਸੇ ਸੰਗਤ ਕਾਫੀ ਸੰਗਤ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦੀਆਂ ਹੀ ਹਨ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਜਿਹੜੇ UK ਤੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਨ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣ, ਆਪ ਜੀ ਵੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਬਚਨ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੁੱਲਿਆਂ ਵਿਆਪਨ ਸਭੇ ਲੋਕ। So Maharaj ji's bachan is that says to us, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੁੱਲਿਆਂ, when we forget Waheguru Ji, when we forget our creator from who we have all come from, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੁੱਲਿਆਂ ਵਿਆਪਨ ਸਭੇ ਰੋਗ, then we are taken over by all sorts of disease. And the biggest disease we all have is home dirag rog hai, daru pi is mahe. That the biggest disease that we all have is the disease of ego, and from this disease comes that separation from who we have come from. And from that ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਦੁੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ, and that's when you start to feel this unhappiness, the anxieties of life. And such was my life as well when I was younger. And a lot of people do tend to sometimes blame parents, but if we look at a bigger game, sometimes it's just the game. ਸਭ ਕੁਝ ਤੇਰਾ ਖੇਲ ਹੈ ਸੱਚ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾ, ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਖੇਡ ਹੈ, it's his game. And when I was growing up, I wasn't aware, I had no knowledge of Sikhi. The only time we visited a Gurdwara, I'm sure like this is for many other people, I've experienced this. You were born in Sikh family?
Yes. Born in a traditional Punjabi family. Always my dad wore the star. Okay. And also obviously I was brought up with Gays as well. Okay. But no value of them Gays. Okay. So we was grown up in that type of family where it was compulsory to keep your head hair, but we had choice if we wanted to cut our beard, as my father's was. And so that's the type of family I grew up in. So the only time we actually visited a Gurdwara Sahib was if there was a function. Had no other knowledge really. And we actually found it quite strange if we ever came across somebody that was vegetarian or that didn't drink alcohol. Okay. We actually found them to be quite odd. And we couldn't understand how they would get by in life or how they would survive, and we'd laugh at them, to be honest. So this is the outlook we had on other people that were following the path, especially jithe Mahapurkhan di gal vi si. Like main aap ta वैसे किसी कोई दर्शन नहीं सी किते एज अ यंग एज तां पर घर विच आम करके कोई सत्कार भी नहीं सी महापुरखां वास्ते. Nobody really gave respect to Mahapurkhs and saints. But like Maharaj Ji says that sama fe ho jiha aaya that such a time came जिद्दां Maharaj Ji दे आप जी दे ही बचन हन के दुख दारू सुख रोग पे आके मतलब के दारू अपना comes through dukh, our pain in life, that pain that we sometimes suffer in life becomes our medicine for us. So it's a blessing. So did you have koi dukh hoya tanu? It was in the sense, I think when I say dukh, it was in the sense that dukh was in the form of just being off the path to such an extreme. Yeah. Obviously my life was lived under the influence of alcohol, under the influence of smoking marijuana. Okay. And but there was a point in my life where I didn't actually know how it felt to be not under the influence of intoxication. So I was very young, at the age of probably 12 years old. Okay. When I would just if I would see any alcohol lying around at home, and that's where it started from. The area we lived in, society, is all that type of. Used to drink. Yes, that's right. Yes, so that's why we used to steal his beer cans. They were at work a lot. So a lot of people sometimes feel that this is quite shameful to expose something like this. But to be honest, this is the story of many houses, and we can speak about it because Maharaji has pulled us out of that chikkad, that mud, and it can give other people that sense of comfort to think that no, there is a way out. Yes, okay, we're stuck in this and we thought there was no way out for us, but wait there, other people have done it. But our Guru is so samrat that ke mirta ko jivalan hara, he can even bring the dead back to life. Okay. And asal vich jo aapa vekhiye vi, we think that when we're living this type of life that we're alive, but सचमुच मतलब बंदे दा अंदरों तां मरिया बराबर ही हुंदा. क्योंकि पातशाह भी कहंदे आखां जीवा विसरे मर जाओ जिन्ने उन्हें भुलाया होया आ वो बाहरों भावें लगदे कि जिउंदे आ पर है असल रूप विच मरे हुए ने. ठीक है ना. सो ये मतलब इदां ही मतलब दुख वधदा इस कारण दुख सीगा घर विच कि बच्चे गलत पासे लगे ने, our children off the rails. And due to that, obviously if you're under the influence of intoxication, so your mind is away from your education, there's many other things that occur due to these things. Aidha hi pata nahi Maharaj ne tars khada. Waheguru Ji took pity on us that somebody knocked on our door one day, and it was a relative of ours, sade masi da munda lagda siga. ਉਹ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸੰਗਤ ਆਪਣੇ ਨਾਨਕਸਰ ਗੁਰੂ ਘਰ, ਨਾਨਕਸਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਸਮੈਦਿਕ ਕੇਪ ਹਿਲ. ਅੱਛਾ. ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਮਹਾਪੁਰਖ ਨੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਣੀ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਮਹੰਤ ਨੇ ਬਾਈ ਗੱਜਣ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਣੀ, ਬਾਈ ਗੱਜਣ ਸਿੰਘ ਜੀ. ਹਾਂਜੀ. ਤਾਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਸੰਗਤ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ. Obviously I had heard about this place but had no knowledge ਕਿ ਮਹਾਪੁਰਖ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, what is a saint. One day people obviously told him that they're in a lot of trouble. So he knocked on our door
and ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, that he's going to take us to the ਗੁਰਦੁਆਰਾ. Although ਮਤਲਬ I was 16 years old, but even though I was so young, I had already experienced so much. You know? So when we first was taken to the ਗੁਰਦੁਆਰਾ, that I just remember before ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਕਮਰੇ ਚ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, and ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇਹੀ ਆ ਨਾ ਕਿ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ, ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਦਾ ਜੀਵਨ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਆ, what's the sign of when you're going through somebody that is living the absolute truth, who is a true saint. ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੋ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਪਾਪ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਪ ਆਪ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਨਾ ਉਹ ਡਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਖੜਕਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਅੰਦਰੋਂ, ਭਾਵ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ. What that means is that when you're standing in front of somebody that is the truth, they are like a mirror. So whatever is inside of us, that comes forward. So whatever sin somebody is committing in their lives, when somebody is so clear in front of you, your ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਉਹ ਮੂਹਰੇ ਆ ਕੇ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਫਿਰ ਪਾਪ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ. By doing darshan of Purn Mahaprabhu. ਹਾਂਜੀ. And that you're talking about Baba Gurdev ji. ਹਾਂਜੀ. So as we were approaching the room, I hadn't even gone inside yet, but ਉਹ energy ਇੰਨੀ powerful ਸੀਗੀ ਮੇਰੇ ਨਾ, my sister started to cry. She didn't know what she was experiencing. ਤਾਂ ਹਲੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਏ. ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੇਰੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੂਹਰੇ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ. started thinking, oh my God, I do this. ਤਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਨ ਡਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ. I felt this anxiety inside of me. ਖੈਰ ਜਦੋਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਮਨ ਨਿਹਾਲ ਹੋਇਆ, and ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਗਟੇ ਗੋਪਾਲ ਮਹੰਤ ਕੇ ਮਾਥੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਬਚਨ ਹੈ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਗੋਪਾਲ ਵਸਿਆ ਹੋਵੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਰਾਹੀ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਿਛਨਾਈ ਕਾਲ ਦਰਸ਼ਨ ਭੇਟਤ ਹੋਤ ਨਿਹਾਲ. ਸੋ ਵੈਸੇ ਖੈਰ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬੈਠੇ, ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਸੀਗੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਸ਼ਚਰਜ ਗੱਲ ਸੀਗੀ, the thing that was really astonishing to us was that nobody had given them any knowledge of our background. So the first thing was my father said to the Mahapurkh, to ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਦੱਸੋ. ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਲੱਗ ਗਏ. ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੂਰਬੀਰ ਬਚਨ ਕੇ ਬਲੀ, ਹਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬਲ ਹੁੰਦਾ. within their words there is strength and power. They straight away they turned around and said, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਜੀ ਸਹੀ ਰਸਤੇ ਆ ਜੀ. ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੀਸ ਨੀਵਾਂ ਹੋ ਗਿਆ. ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਪੀਣੀ ਆ ਜੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਪੀਣੀ ਆ. If you are going to drink, consume alcohol, then your children will too. Yeah. You know? And this is something we was taken back by, that how does this person know so much of us when nothing's been exchanged of conversation, and why are we feeling like this? So ਉੱਥੋਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੋੜ ਆਇਆ. Meeting first time. ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਜਿੱਦਾਂ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਸੰਗਤ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮਿਲੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਮਾਸੀ ਸਨ ਅਜੈਬ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਬੜੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ. ਤਾਂ ਫਿਰ there's one thing that's very important, ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਉਦੋਂ 97 ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਮਤਲਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ. ਪਰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕਹਿ ਲਓ, due to not keeping the right society, it was only about a year, 1.5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਨਿਭਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਉਹ ਰਹਿਤ ਨੂੰ. So I wasn't able to follow the ਰਹਿਤ. ਤਾਂ ਪਰ ਉਹ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਬੜਾ ਕੁਛ ਸਿੱਖਿਆ, ਗੁਰਮੁਖੀ ਅੱਖਰ ਸਿੱਖੇ ਭਾਈ ਗੱਜਨ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਤੋਂ, ਬੜੇ ਹੀ ਕੌਤਕ ਵੀ ਦੇਖੇ. ਤਾਂ ਮਤਲਬ would you like to share one of the kautik, one of any? ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਮਤਲਬ it was just little things that would really take me by surprise. I'll just share something small. ਕਈ ਵਾਰੀ
something like this would happen sad so by ਉਦੋਂ ਕੈਂਪ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ 97 ਵਿੱਚ ਨਾਨਕਸਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੈਂਪ and I used to come late okay 6 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕੈਂਪ 'ਚ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਨੇ 6 ਵਜੇ ਆਉਣਾ ਦੀਵਾਨ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਮੌਜ ਨਾ ਆਉਣਾ 10 ਵਜੇ ਤਾਂ I used to come in my own time late 10 o'clock ਮੈਂ 2 ਬੱਸਾਂ ਫੜ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਬਾਈ ਗੱਜਨ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖ ਲਾ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆਇਆ ਕਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਹੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਰੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਗੜਕੀ ਦੇ ਗੜ ਕੇ and they said very stern in a stern manner they said ਦੇਖ ਲਾ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਕੱਲੂ ਨਾ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚੀ ਸਵੇਰ ਨੂੰ I said make sure you're here on time the next day ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਯਤਨ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਤਲਬ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਮਤਲਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੰਭਾਲਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫੇਰ ਉਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿ I would have had to get up early enough for my father to drop me off before he goes to work ਮੈਂ ਫੇਰ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ because obviously of my past life with school I used to get into a lot of trouble we had like formed gangs as such and we had a lot of rivalry with people so udan when I was walking to the bus stop a few people that we had trouble with in the past they came to jump me ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਣ ਆਏ ਤਾਂ ਮਸਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬਚਿਆ ਤਾਂ ਦੌੜਿਆ ਉੱਥੋਂ so I was able to escape from the situation ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਇਆ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਰਨ ਦੇ ਸਾਰ ਬਾਈ ਜੀ ਮਤਲਬ ਉੱਠ ਕੇ ਦੀਵਾਨ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਫੇ ਨਤੀਜਾ ਕਹਿੰਦੇ have you seen now for yourself because they used to be telling me they still didn't say exactly what but for me I experienced many things like that many things like that which drew me very close and it's not that we should be looking out for these miracles but no. it's the fact of it is that just teaches us something it's when you experience that love because what it is they actually that's what a Gursikh is Gursikh parupakari hunde ne yeah and what they do is they are out to look out for us to help us ਕਿ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੋਹੋਂ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਆਏ ਤਾਂ ਜੀ ਦਾਨ ਤੇ ਭਗਤੀ ਲਾਇਨ ਹਰਸਿਓ ਲੈਣ ਮਲਾਈ ਦੇ here ਉਹ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ so it's us then to realize this that they hear their compassion is speaking because out of compassion they are trying to help us so I got to experience many things like this but unfortunately I thought it was okay I thought I was strong enough I'm able to keep the same set of friends go to the same places I used to go to I thought as long as I don't do the basics I can still go visit the pub I can go here I can there but Maharaj da bachan hai ki sangat ka gun bahut adhkai pad suwa ganak udare Maharaj de bachan kende ਕਿ ਸੰਗਤ का ਗੁਣ ਇੱਥੇ ਗੁਣ ਦਾ ਇੱਥੇ ਅਰਥ ਆ the effect ਅਸਰ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਗਤ ਦਾ ਗੁਣ ਬਹੁਤ ਅਧਿਕ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜਾ ਡੂੰਘਾ ਆ ਕਹਿੰਦੇ the effect of the people you associate with is very deep ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖ ਲਓ ਕਹਿੰਦੇ what happened to ਗਣਕਾ the prostitute ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਪੜ ਸੂਆ ਗਣਕ ਉਧਾਰੇ so she was actually saved by doing sangat of this parrot and so Maharaj is saying to us that the effect if there's many people to say that it's okay to go to certain places ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਵੀ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਤਲਬ it's ਆਪਣਾ ਮਨ ਕਹਿੰਦੇ our mind should be strong ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੁਝ ਕਨਸੈਪਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕਿ ਸੰਗਤ ਦਾ ਅਸਰ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘਾ ਆ ਕਹਿੰਦੇ don't protect yourself ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਰਿਸਕ ਨਾ ਲੈ it's better that you we're not that strong ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਆ ਸੰਤ ਨਾ ਛਾਡੀ ਸੰਤੀ ਜੇ ਕੋਟਕ ਮਿਲੇ ਅਸੰਤ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਅਵਸਥਾ ਆ if you reach that state of mind ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਆਮ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਿ ਕਬੀਰ ਸਾਖਤ ਸੰਗ ਨਾ ਕੀਜੀਏ ਦੂਰ ਹੈ ਜਾਈਏ ਭਾਗ
ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮਤਲਬ ਇਹੋ ਜੀ ਸੰਗਤ ਨਾ ਕਰ ਭਾਈ ਤੂੰ ਦੂਰੋਂ ਹੀ ਭੱਜ ਜਾ you've got to protect yourself ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਕਿ I'm strong ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਆ ਕਿ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਸਦਾ ਨਿਰਲੇਪ ਜੈਸੇ ਜਲ ਮਹਿ ਕਮਲ ਅਲੇਪ ਹਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਮਹਾਪੁਰਖ ਜਿਹਦੇ ਸੰਤ ਦੀ ਅਵਸਥਾ that's for those that are able to remain in that mud no matter what is going on around them ਕਿ ਕੋਟ ਕੇ ਮਿਲੇ ਅਸੰਤ even if he meets millions of people that haven't got any faith in Waheguru that are trying to break us away but they won't be affected but ਆਮ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ you just keep away and that's what I didn't do and that's what brought me back down ਪਰ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਸਮਾਂ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਇਹੋ ਜਿਹਾ which we will still talk about your life as well but let's start with the Shabad what this ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ what they say is ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾਜੋ ਸਿੱਖ ਅਖਾਏ ਸੋ ਭਲਕੈ ਉਠ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੈ ਉਦਮ ਕਰੇ ਭਲਕੇ ਪ੍ਰਭਾਤੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਾਵੇ ਠੀਕ in that can you just explain in English deep meaning thode je so basic and deep wherever you can whatever you can however you can explain our ਜਿਹੜੇ youngsters ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ the ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਗਈ so the Sikhs did ਬੇਨਤੀ to Maharaj so as we all go to school we've got a plan we've got a timetable and we've got to adhere to that timetable which gives us some focus you know and the teacher always knows best of how to put a timetable together what will benefit us for us to gain more and ਐਵੇਂ ਹੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਕਹਿ ਲੋ ਇੱਕ ਰੂਟੀਨ ਮੰਗ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਮਤਲਬ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ how should a Sikh be what should a Sikh's routine be ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ replied and they said ਗੁਰ ਸਤ ਗੁਰ ਕਾ ਜੋ ਸਿੱਖ ਅਖਾਏ so ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕੀ ਆ over here it's something so amazing because now we've got to look inside and think there's so many people out there that feel proud to call themselves a Sikh there's hardly anybody you would meet there out there that is born into a Sikh family but if you ask them if you ask them what religion do you belong to there's hardly anybody you will meet that will say I'm not actually practicing any faith they will very proudly they might even show you a tattoo I know with a khanda they might and say I'm a Sikh but have we ever asked our Guru Sahib nu puch ke vekhya ki if I want to say I am a Sikh then what we have to edit to connect the Guru Sahib ne te kya kende gur sat gur ka jo Sikh akhaye if you want to even say you're a Sikh and then you have to live accordingly to the Guru's way and what is that way ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਜੋ ਸਿੱਖਿਆ ਖਾਇ ਸੋ ਭਲ ਕੇ ਉਠ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੇ ਧਿਆਵੇ meaning to adorn to enshrine to meditate upon on Waheguru Ji's name when you rise early in the morning and ਇੱਥੇ ਸਪਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਪੰਕਤੀ ਵਿੱਚ and then in the next pankti Maharaj says that I know it's not going to be easy so they're sympathizing with us na kende theek hai bhai kende khed sokhi nahi kende par tum koi nahi himmat kar kende uddam kare so Maharaj here uses the word uddam means effort kende it won't be easy even I admit to you Guru Ramdas ji saying kende par don't worry kende you'll have to make an effort just like you have to make an effort to go to school because this is a timetable now that our Guru is giving to us so just like a timetable we have to adhere by when we go to school there's a timetable for if you want to be a Sikh of the Guru as well na ta so Guru Sahib ne kiha kende uddam kare bhal ke prabhati so hun kai baar when we look at these two words bhal ke and prabhati kai vi jado aapa English vich dekhde aa ਇਹਦੀ translation ਵਿੱਚ ਹੁਣ a lot of the English translation
ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ that it's there, but a lot of it is quite loose as well. ਭਾਵ ਕਿ ਮਤਲਬ it's not in detail. So these two words, and ਉੱਥੇ it will just say rise early in the morning, make an effort to rise early in the morning. But if both of them meant Amrit Vela, to rise early, and then but Maharaj is then put two words together, so there's a reason behind this. So Maharaj says uddam kare palke da matlab ਕੱਲ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਇਹ ਵੀ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੇ tomorrow after 12. Yeah, so they're referring to the next day. So palke, and it actually means nit, ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ, every day. It means every day. Because anyone can say, yes, I'll practice getting up early in the morning, I'll do it on the weekend, because I've got a day off. Or some people say that ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੀ ਮਿਲੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ ਆ, ਪਰ ਫੇਰ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਸਾਰਾ ਹਫ਼ਤੇ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦੇ, ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਉੱਠਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਆ. We have to get up in the week because we go to work. ਕਹਿੰਦੇ weekend ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸੌ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਕਹਿੰਦੇ let's have a rest on 2 days out of the week on the weekend. ਪਰ ਸਿੱਖ ਵਾਸਤੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ. ਸਿੱਖ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਜਿਹਨੇ ਸੀਸ ਦੇ ਹੀ ਦਿੱਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਰਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਰੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਤੂੰ ਦੇ, ਕਿ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਸਭ ਸੌਂਪ ਗੁਰ ਕੋ ਹੁਕਮ ਮੰਨਿਆ ਪਾਈਏ. ਕਿ ਆਪਾਂ we only ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਾਈਏ, ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਊਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨੂਗੇ, ਹੁਕਮ ਮੰਨਿਆ. If we listen to his ਹੁਕਮ, his order first, then we'll be able to experience ਵਾਹਿਗੁਰੂ. So first of all we've got to give our body, ਕਿ ਤਨ ਮਨ ਧਨ, and we've got to think of our body like this, ਕਿ ਇਹ ਸਰੀਰ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਦਾ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. So I haven't actually got a choice, ਕਿ ਮੇਰੀ ਹੁਣ ਤਾਂ choice ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਮੈਂ if I might want to, I might think I need to have more rest, or ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਜੇ ਸਰੀਰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਦੇਤਾ ਆ ਤਾਂ ਫੇਰ ਨਹੀਂ. What would you say here then palke parpati in English? So what is mean Amrit Vela? So what timing? Can you just explain in English? Okay, a lot of the times ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ that is the ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਪਹਿਰ ਆ ਰਾਤ ਦਾ, which is the 4th section of the night. If we look at it accordingly to timing, then we will say it's between 3 and 6. Yeah. ठीक है ना. So if we go in that sense, ठीक है ना. But some people will, everyone will interpret it differently, accordingly to the way they see it, है ना. So some people say it's a certain amount of time. ਹੁਣ ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ it's 2 hours maybe before sunset. So everyone translates it accordingly to themselves. So it's not about for us to go into the time to the nitty gritty too much. Yeah, fair enough. But it's about rising early enough so we can experience that sense of peace in that time of the morning and have that moment to connect with Vaheguru. ਪਰ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਮੈਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹ ਚੌਥਾ ਪੈਰ 3 ਤੋਂ 6. ਹਾਂਜੀ. So if ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਪੈਰ ਉਹ ਹੈ ਤਾਂ 3 ਤੋਂ 6. ਉਹ ਹੈ ਜਾਨੀ ਕਿ because that's the last section of the night, which ਬਾਬਾ is ਨਾਨਕ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬਚਨ ਹੈਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 6 ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਨਾਨਕ ਸਰ ਜੇ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੇ 6 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਠ ਕੇ ਨਾ. ਹਾਂਜੀ. You know, so we're not here saying that. Remember, we also, myself as well, you know, our routine sometimes, like we travel everywhere, so so it is an effort even for someone like myself. That's why Maharaj used the word uddam. It's not it comes naturally to someone like myself as well. Uddam jarur karna penda ya, alarm laune pende do tan. So but what we can do is we can then share ideas of what works best, of how we can try and get to and work towards rising a little bit earlier. What youngster says, see we have to start our work 9 o'clock. And giving by, you see, so they wake up maybe 7:30 or 7 o'clock, do quickly their nitnem and quickly and go. So what would you say to them? Amrit Vela is more important to do first upon nitnem pala and then maybe go to sleep or. Okay, I will say to everyone is set yourself realistic goals. Don't set yourself goals where you're going to fall flat on your face. Yeah. ठीक है ना, मतलब
ਆਪਣੇ ਲਈ ਐਵੇਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬਾਲੀ ਛਾਲ I mean for the beginner ਆਪਾਂ ਬਾਲੀ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਸਿੱਧਾ ਥੱਲੇ ਥੜਾਮ ਕਰਕੇ ਡਿੱਗੇ it's going to work different for different people ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ for some people ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਸੁਣੇ ਆ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਹਿਜੇ ਸਹਿਜੇ make a change maybe if at the moment if somebody's waking up at 8 o'clock just try 15 minutes earlier at the moment and because sometimes our body can't cope because I've been through so many different experiences with myself I mean then you're not following Guru's hukum is it palke prabhati that's not 8 o'clock then is it or 7 o'clock the way I see this is personally is that we're making an effort to get to Guru's hukum uddam so banda uddam kar reha ya ਕਿ ਆਪਣੇ ਉਦਮ ਮੀਨਸ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਆਪਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਦਮ ਕਰੇ ਭਲਕੇ ਪ੍ਰਭਾਤੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਜਿਹੜਾ ਅਰਥ ਆ ਅਰਥ ਦਾ ਕੋਈ ਦਾਵਾ ਨਹੀਂ ਦਾਵਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਫਾਈਨਲ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਅਰਥ ਇਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੈ ਸੋ ਇੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭਾਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸਿੱਧੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਦਮ ਕਰਕੇ ਭਲਕੇ ਉੱਠਣਾ ਭਲਕੇ ਪ੍ਰਭਾਤੀ ਉੱਠਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਆਪਾਂ we're going a step back before we even get to that part we're saying how are we going to even build up to get there start ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੀ ਤੱਕ ਦੇਖੀਏ ਇਹ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਜਦੋਂ ਇੱਟ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਆ ਗਈ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੀ ਤੱਕ ਦੇਖੀਏ ਕਿ how are we going to build a foundation to get to that part sometimes if we're not realistic it can instead we can fall very from a far distance and instead there's many people this happens to they try at once and then they can do it for 2 weeks their body can't cope and then so you're talking about beginners ke start karo is tarah uddam karo and then but mind vich hove ke guru sahab I want to get to this ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਨਾਲ ਅਰਦਾਸ ਕਰੇ ਅਰਦਾਸ ਹੋਵੇ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਅਰਦਾਸ ਕਿਹੜੀ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਬਾਲਿਆ in what state of mind should the ardas be done in in that state of mind maharaj ਕਹਿੰਦੇ ਬਲ ਛੁੱਟ ਕਿਉ ਬੰਧਨ ਭਰੇ ਕਛੂ ਨਾ ਹੋਤੇ ਹੈ ਪਾਏ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਅਬ ਓਟ ਹਰ ਗੱਜ ਜੋ ਹੋ ਸਹਾਏ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਮੈਂ I admit ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਬਲ ਛੁੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਤੋਂ I haven't got strength ਆਹ ਤਾਂ ਕੱਲੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ this can be for anything we want to do to get closer to take steps closer to our Guru Sahib ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਕਰਕੇ ਬਾਲਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ I know I'll get tested ਕਾਲੂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੋ ਜੀ ਪਰਖ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉੱਤੇ ਪਾ ਦੇਣੀ ਕਿ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਉੱਠ ਹੋਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੀ ਕਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ so what we going to do is ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਬਲ ਛੁੱਟ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ I do find it hard bal means strength okay I've got no strength bal ਛੁੱਟ ਕੇ ਬੰਧਨ ਪਰੇ I'm trapped ਬੰਧਨ I'm trapped by sleep for example ke kachu na hote paaye I'm not able to do anything I've tried maybe even doing a few things but now what I'm going to do is that kaho nanak ab ot har now I'm going to take your support ot support kaho nanak ab ot har gaj jo ho sahay just like you saved that elephant from the crocodile's mouth in that way Maharaj now save me so pehla ardas theek hai na fir Maharaj kirpa karnge that we can build up to it but like I said by sab it will be different for different people for some people they can't build up to something they just need to do it at once ekdam no but here we're talking about Guru's hukum see hanji so what you are saying that to follow this hukum hanji you got to go by stages for some I'm saying for some people it will work like this ठीक है na for some people it will work and like that and nothing wrong with but like I said I can't say anything for final ਇਹ ਮੇਰੀ ਰਹਿ ਆ ਹਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ but what I'm just going by ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਤੋਂ ਬਚਨ ਵੀ ਸੁਣੇ ਆ so I'm just going by that but that's final what Maharaj is saying ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ final ਆ ਪਰ ਇੱਕ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆ ਜਿਤ ਪੀਤੇ ਮਤ ਦੂਰ ਹੋਏ ਬਰਲ ਪਵੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿ by you consuming this alcohol
that your intellect is departed from you. But we know it's wrong. But sometimes a person finds it difficult to give it up straight away. So what you do then is you give them a plan. And then what you can do then is you can spend more time with them. You can get him away from a certain society where he then starts to, when he starts to lure himself off the alcohol slowly. But for some people, they can just get up the next morning and they're finished and they're done with it. So what my point here is as coming from a younger generation, is becoming more broad-minded and becoming more understanding to there's different types of people outside. That is not here trying to explain the Shabad and change the translation to the Shabad. The Shabad is final. For a Sikh that is going to follow the Guru, Amrit Vela, there is no here or there. It's a must. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਧਰਲੀ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਧਰਲੀ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਸ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਬਚਨ ਫਾਈਨਲ ਆ ਕਿ ਹੈ ਹੀ ਬਾਣੀ ਪਰ ਆਪਾਂ what we're talking about is how do we help each other and support each other to even come to the Guru. ਹੁਣ ਕਈ ਆ they might not even come to this path because they know this is an expectation. It's not even an expectation, sorry, it's a Guru's hukam. So some people might be scared to even come forward because of this. But then if you can help those people, well, saying, let's set some goals. Let's try this. Instead of saying, this is it, come on. Yeah. And they might think, I can't do this, I'm sorry. You have to start from somewhere I'm and then leave reach it. to the yes. your final. So we're not saying that this isn't that we can play with Guru's hukam. ठीक है, it takes time कि तुसी गुरु साहब दे हुक्म at least तुसी उस रास्ते चल पे हाँ जी this is what Guru will look. Guru साहब कहंदे ना कि चरण शरण गुरु एक पैंडा जाए चल सतगुर कोट पैंडा आगे होए लेत पहला ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕਦਮ ਪੁੱਟੀਏ. If Guru sees that my bacha is making an effort from getting up 15 minutes earlier now, he used to drink 2 pints a day, ਉਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਛੱਡਣੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਰਤੀ. The friends I used to sit with, I've cut back of sitting with them. Then Guru ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਲੈਣ ਆਉਗੇ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਕਦਮ. Beautiful. So उद्यम करे भले भलके प्रभाती इशनान करे अमृतसर ना आवे. ठीक है. So इशनान करे, इशनान ਦਾ ਆਪਾਂ ਜੇ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਅਰਥ ਲੈ ਲਈਏ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਕਰੂਲੀ ਬ੍ਰਸ਼ ਕਰਨੀ, brushing your teeth, freshening up and then having a bath. ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਹੁਣ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਕੀਤੇ ਆ ਕਿ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਹਾਵੇ. ਹੁਣ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਹਾਵੇ ਦਾ what does this mean ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਹਾਵੇ? We can look at it in a few different ways. Like I said, there is no final to Gurbani, however we want to receive it. ठीक है. So ਆਪਾਂ ਇਹ ਮਨ ਚ ਰੱਖਣਾ ਜਦੋਂ when we're going to have an ishnan, ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਮਨ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ? We're preparing ourselves now, ਹੈ ਨਾ, to connect. So ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਾਵੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ 2-3 ਵਾਰੀ different ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲਈਏ. ਕਈਆਂ ਦਾ ਮਨ better ਜੁੜਦਾ ਆ, is more connecting, easier when you actually physically imagine for yourself to be in a particular place. So ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਆ, but for some people they are always waiting, they can't wait to go there. So what you can do is whilst you're having this ishnan, you can actually start imagining the atmosphere of Amritsar, of Harmandir Sahib ਦਾ ਸਰੋਵਰ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਬਣਾਇਆ. You can imagine that you're actually bathing in that sarovar, and the kirtan that is coming from the Harmandir, you are absorbing it, and it's going inside of you. Beautiful. So you can think in your mind that you're actually sitting in Amritsar, in Harmandir Sahib, the kirtan's happening. So your mind is now building up to start to do Gurmantar jap, to read Gurbani. ठीक है ना. ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਦੂਸਰਾ ਅਰਥ ਜੇ ਕਰੀਏ, another way to look at it is ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, sar means pool, ਹੈ ਨਾ. Amrit has many meanings in Gurbani. Amrit, naam, roop, Amrit. ठीक है ना. So we can look at Amrit to be naam, to his name. So let us bathe. So we're physically bathing at this time, ishnan kare, and we're also bathing the inner self.
with his naam roop amrit. Yeah? So the amrit in the form of a naam, we are bathing with that inside. The pool of naam is washing our inside at the same time as the outside being washed. So that's another way we can look at it. That's very good. ਅੱਗੇ ਹੈਗਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਗੁਰੂ ਹਰ ਹਰ ਜਪ ਜਾਪੈ ਸਭ ਕਿਲਵਿਕ ਪਾਪ ਦੋਖ ਲਹਿ ਜਾਵੇ. ਹਾਂਜੀ. So ਉਪਦੇਸ਼ ਗੁਰੂ, ਉਪਦੇਸ਼ means Guru Ji's teaching. ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. So ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਰਹੇ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ saying to us, ਉਪਦੇਸ਼ ਗੁਰੂ ਹਰ ਹਰ. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ saying for you to meditate on his name ਕਰਕੇ ਦੋ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ we can repeat his name, and that name that's been given to us is Gurmantar, which is Vaheguru. ठीक है. So उपदेश गुरु हर हर सब जापे, सब हर हर जप जापे, सब किलविक पाप दुख लह जावे. किलविक ਦਾ ਅਰਥ ਕਈ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਆ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪਾਪ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, sometimes we've committed such sins that are so hard to get rid of ਕਿ ਉਹ ਧੋਣੇ ਵੀ ਔਖੇ ਆ. But Guru Ramdas ji saying this can be taken away. So Guru Ramdas ji Padsha is saying that even those sins that the world is saying to us, that no matter what you do, you can't get rid of them. Guru Ramdas ji saying there's a way. Okay, Upadesh Guru Har Har Jap Jape is when you start to meditate upon his name, even those can be taken away from you. So ਇਹ ਆਪਣੀ ਤੀਜੀ ਪੰਕਤੀ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ. ਤਾਂ and then Maharaj ji obviously go on to say ਫਿਰ ਚੜੇ ਦਿਵਸ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗਾਵੇ. So if we look at this, if we look a bit closer into ਫਿਰ ਚੜੇ ਦਿਵਸ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗਾਵੇ, ਬਹਿੰਦੇ ਉੱਠਦੇ ਹਰ ਨਾਮ ਤੇ ਆਵੇ. So a lot of people are confused obviously again by this, and I think you was gonna elaborate, as I think you, yourself as well, you were saying that what does this mean for some people? They will just take it literally. Okay, fir chade divas. So does that mean that we only read Gurbani once the sun comes out? No. So fir chade divas Gurbani gave. Hanji. Means wait karni fir jada nitnem karna panj bani janda tusi. Hanji, like I said kaiyan no na Asad war. Okay, so when we go to school, like again, this is my vision of how I'm seeing it. Okay, I'm sure other Guru Sikhs can do much better art than myself. But when we go to school, kei bacche na nalaik hunde hain. Some people nalaik means there's some naughty children as well that go to a school. So what they do is they'll try and do the absolute minimum and try and get away from what they need to do. So, and if they're not set a plan, they won't be able to put themselves into a routine. So, but they work better. कई बारी कोई कह दिंदा ना कि somebody will say, I'll leave it to you. तू नाम जपना है, I'll leave it to you. And or you go to school and then the teacher says, I'm not going to plan your lesson today. Okay, this is the subject, and here you go. I'll leave it to you. And but कई बच्चे will be in the class. They'll be, I don't know where to start from. मैं किधरों की करा? कई बच्चे, there will be some students that will say, can you just set me a plan? I'm going to find this a bit difficult. ना? ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪਹਿਲੀਆਂ ਅਵਸਥਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ. So these are our first steps. That ਹਾਲੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ hasn't become natural like breathing to us yet. So we have to try many things to get to that part. ਹਾਲੇ ਉਹ ਅਵਸਥਾ ਆਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲਿਆ ਸੁਭਾਏ ਹਰ ਮਨ ਤਨ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਹਨਾ ਸ਼ੱਕਰ ਖੰਡ ਨਿਵਾਤ ਗੁੜ ਮਾਖਿਓ ਮਾਂਜਾ ਦੁੱਧ ਸਭੇ ਵਸਤੂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਰੱਬ ਨਾ ਪੂਜਨ ਦੁੱਧ ਕਹਿੰਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹਾਲੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ doesn't seem sweet for us. So sometimes we need, if we just set to be loose, then we won't do anything. ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਇਹਨੇ ਆਪ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣਾ. ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਇੰਨਾ ਐਵੇਂ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਸਮਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ. So what Guru Sahib done is given us a plan to help us focus. है ना कि तू मतलब try it like this. ਤੂੰ ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਉਸ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਮਨ ਨੂੰ ਟਿਕਾ ਲਿਆ ਆ. You've done ਗੁਰਮੰਤਰ ਜਾਪ,
मन भी हुण तुहाडा फोकस विच आ गया आ। फिर चढ़े दिवस गुरबाणी गावे कि बंदा ये ना हुण सोच लवे that एक वारी दिन चढ़ गया, I'm ready to let loose and run wild and I can forget what I've done in the morning. Now it's time to go out there, go about my business. I can lie, I can do this, I can do that. But Guru Sahib kare ko bendyan uthdyan har naam te yeah. So Guru Sahib saying ek hoon, Guru Sahib kehndे ek ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ I'll give you another way. So another ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ somebody goes out on the battlefield, ਉਹ ਤੋਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਸਤਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਅੱਜ ਜੇ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਜਾਵੇ ਉਹ ਤੋਂ ਸੋਟੀ ਵੀ ਹੋਊਗੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਗਨ ਵੀ ਹੋਊਗੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਆ। I'll give you another way as well, give you ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਮੋਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਠਦੀ ਆ। Your emotion from your inner emotion will start to arise and awaken. ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰੀ, ਉਹ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹੀ that same feeling that Guru Sahib sang it in can arise inside of us, and it's an easier way to fall in love with Waheguru. So ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਚੜ੍ਹੇ ਦਿਵਸ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗਾਵੇ, ਕਹਿੰਦੇ as the day is now progressing, ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਇਹਨੂੰ, as the day is getting progressing, so we're still in the morning, but it's progressing now, it's getting a bit lighter, it's getting a bit later. Mari says, why don't you do some kirtan now? Gurbani gaave ithe kya na, so sing it. Sing. You might get to experience another vibration. So it's just Maharaj is giving us different ways of connecting, and we can look at it like this as well. But isn't this is very hard for youngsters to go this path straight away, or that's go with their routine? And that's what we were saying, that the reason why a lot of us can't put this into our daily routines is because we've fitted so many other things into our lives. It's like we've not left room for this. So if once we start, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਲੱਗਦੇ ਆ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ that was taking up a lot of our time, ਜਦੋਂ ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਛੱਡਣ ਲੱਗਦਾ, when we start to give up those things, then we'll be surprised with how much time we actually have to carry out things like this. ਹੈ ਨਾ। ਜੇ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਕਿ ਛੁੱਟੀਆਂ ਆ ਤੈਨੂੰ, ਕਿ ਤੂੰ ਆਹ ਕੋਈ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆ, ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ YouTube ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕਰ ਦਿਓ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਤੋਂ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੋਮਵਰਕ ਬਹੁਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ, that's very important that you've got to do that first. ਤਾਂ ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਲਿਖ ਲਈ ਪੇਪਰ ਤੇ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲਾਇਆ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰਨ 'ਚ, ਤੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਠਾ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਟੈਲੀ ਦੇਖਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਿਖ ਲਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦਿਖਾਲ ਦੀ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ, and I said like okay, you sleep 8 hours for example, and you're off school at the moment and you've got to study, you're saying, and you've still got quite a lot of time left, ਜੋ ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੱਢ ਦਈਏ, ਹੈ ਨਾ। So you've still got 16 hours left, ਉਹ 'ਚੋਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਕੱਢ ਲਈਏ, ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਟੈਲੀ ਜੋ ਦੇਖ ਵੀ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੇਰ ਵੀ ਜੋ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਜੋ 1 ਘੰਟਾ ਜਾਂ 2 ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦੇ, ਤਾਂ ਫੇਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ somehow we've got to be conning ourselves. And I feel even if we go to work, there is a routine we can put into place, but sometimes it's just having to sacrifice our certain pleasures and luxuries that we have gotten used to. So it's not impossible, but yes, ਜਦੋਂ ਮਿੱਠਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਤਾਂ ਫੇਰ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਮਾਂ ਮੁੱਕੇ ਹੀ ਨਾ। Then we start to think that I don't want this time to ever come to an end. ठीक है, अपना टाइम काफ़ी हो गया, अपने प्रोग्राम फिनिश ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਕਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵੀ
स्टार्ट करना चाहिए या किस तरह हौली हौली शुरू करना चाहिए? एक बार बाबा नंद सिंह जी को एक सिंह आया जो कि मैनेजर सीगा, सो आई जस्ट डू इट क्विकली एंड देन विल फिनिश इट, कि बाबा जी मन नहीं लगता मैं नितनेम करदा, मन पता नहीं। अच्छा बाबा जी कहते की करदा, मैं शॉर्टकट दस रहा। बाबा जी कहते की करदा, कहता मैं बैंक मैनेजर। अच्छा बाबा जी कहते नितनेम कदों करदा हुंदा, कहता जदों टाइम मिल जाए। अच्छा कहते की करदा, कहते बैंक मैनेजर। बैंक किन्ने बजे जाना, 9 बजे जाना पैंदा जी। तो कहते जे तू 10 बजे चला जाए या 11 बजे चला जाए, तो कहता जी कदे कदे तो लेट कभी हो गया तो हो गया, पर रूटीन नहीं बना सकता मैं लेट की। कहता यही है भी गुरु का जो गुरु नानक का टाइम है वो जदों टाइम मिलिया तो उदों कर लांगे, तो जोड़ा दुनियावी टाइम थोड़ा है तो उत्थे तुसीं डर भी नौकरी ना छुट जे। सो उन्होंने जानी कि साखी कहने का भाव यह है कि यू गो टू फिक्स ए टाइम फॉर नितनेम, हाँ जी, यू गो टू गिव ए टाइम। गुरु नानक का जो टाइम है, बाबा जी कहते भी ये गुरु नानक का टाइम है, ये गुरु नानक वास्ते तुसीं टाइम कढोगे तो फिर गुरु नानक भी तुहाडे जिहड़े काम कर रहा ना वो फिर सोचता नहीं, फिर जदों वो भी कहता भी चल भी, तो जे तुसीं कहने कि जदों टाइम मिलिया तो कर लांगे, तो उदों ही फिर उस तरह फिर गुरु साहब कहते भी ठीक है, जदों तेरे पुण्य बनणगे जां जदों तेरा होऊगा काम उदों ही होऊगा, फिर स्ट्रेट वे काम नहीं हुंदा। सो साध संगत जी इन्ना ही अज दी प्रोग्राम दे विच साडा टाइम है, ते फिर दस देवे कि अज दा जो प्रोग्राम है हंटर स्टेट ईलिंग वालों स्पॉन्सर किया गया है। दास अकाल चैनल की टीम वालों, अकाल चैनल वालों हंटर स्टेट का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, तो नाल ही बेनती करते हैं संगतां नूं कि प्लीज़ इस प्रोग्राम जरूर स्पॉन्सर कराओ, क्योंकि अकाल चैनल के अपने भी काफ़ी खर्चे हैं जिहड़े कि पूरे करने हैं। वो इस तरह ही है कि भी प्रोग्राम जो होण प्रोग्राम असीं वधिया तो वधिया लिया सकते हैं, तो जिस तरह संगतां ने डिमांड की सी भी इसकी इंग्लिश के करो, तो भाई साहब बलजीत सिंह जी ने बेनती की, तो इन्हों का भी धन्यवाद करते हैं कि अज आए है। सो पर यह है कि नाल जरूर प्लीज़ स्पॉन्सर भी प्रोग्राम करो। वैसे भी अकाल चैनल के जो डायरैक्ट डेबिट है, स्टैंडिंग ऑर्डर है, और करो, क्योंकि चैनल में चलाने वास्ते नीली 50,000 पाउंड महीने का खर्चा होंदा है। सो प्लीज़ संगतां नूं बेनती है कि जरूर तुसीं सहयोग दिओ। बस एंड दे विच तुसीं कुछ कहना चाहते हो संगतां नूं, कोई अपील, एनीथिंग यू वांट टू से, एंड दैन असीं आपां फतेह बुलाइए। Okay, my appeal whenever we do any interviews anywhere is the same as one thing, that now there is many resources out there for youngsters, for English speaking. It could be adults, children, whatever age they are. There's no excuse anymore. On sare resources available here. There's so many now translations that you can just bring up. Google something. You've got sirigranth.org. There is many different websites on apna. We can talk about that maybe in the next episode. But basics of Sikhi. You just put it into YouTube. There's about over 400 videos. कि हुन बहाना नहीं है किसी वास्ते। That's right, yeah. There was a time, पर हुन नहीं। चलो ठीक है, we run out of time now। अज आपां अगले एपिसोड दे विच ओह डिस्कस करांगे। बलजीत सिंह जी तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद, यू हैव कम हियर, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। साध संगत जी इत्थे ही फतेह बुलाने हां। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।